Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Bharatvarsho mohaya abo sara biswo se TPF ni samung tang no joto snipai ha, snipai ha. Are ong mi taoh khe TPF 7-8 bosor wo je samung tangmo ni, taoh bo buskang wo le, tini ni ching yo, khnai ni ching yo le, TPF ma yapri se phi nai. Are TPF ni habang tang brekhe ongphi nai. Abo no tini se, tini yo chung sra khnalai phi nai. Ang khathoi ou, gbangma no ro ni, chini takhu mkhu ano phai ou. Mma-mpha soman, joto no naisaopai ye tong ou je TPF rao le taoh baha ni le bai bai khlai ya. Sabo sa ya, mai khorang bo khna ya, TPF ni khorang khna ya, balo ha hing ye rao pho tongpai le ada le. Ada le bazar ha thima le pho, taoh le nang sam rao le bre hing ye sunglai pho tongnai. Akhe ada ada le phone bai pho call khe ye, taoh le PK Mehta le bro tong, bo sunglai pho tongnai. Abo dei khe gbangma no confuse, akhe gbangma no tini yo TPF no rtuhpai ye tongnai rao tong ou. Tini yo TPF ma samung tang ye tong. Akhe buskang wo ma tangnai. Abo no se tini yo lugo rao naising ye, taoh wo joto khunju kaiklai tong ou. Akhe nai di tini yo TPF je khorang tuisa ya, are khe ba meeting misil khe ya, omo ni karon no tini yo chung sanai de na, je buddhimani, je brouh rajniti ni baoh ye sui bordi khe ong ya rao, akhe chung ni krung rao, akhe uaingsouh ni krung rao, brao le automatically bchi yo je TPF mani khorang tuisa ya. TPF khe ya rao pho, TPF no naihoih ye tongnai rao pho, akhe PK Mehta no patal tatal hing ye rao sika se. Tini yo TPF khorang tuisa ya no nuh ye, joto muhkhang sompai ha. Tma bo TPF ba khorang tuisa ya ong phi thanng ha. Joto se muhkhang sompai ha. Joto ni bkha se pekhau tui pekhau tui pai tong sou. Bo TPF rao ba bro wo khorang tuisa nai ha, bre phuh wo khorang tuisa nai ha, bre phuh wo choba bai mkhaih nai phi nai ha. 70-72 bosor wo je choba khenaima Motha hing ye TPF ni khui ye keha phoro wo sakhi ri yag nai kroi khou. Abo mo ni baoh ye tini yo TPF talnoi chung se sring sring khe tong ou. Abo talnoi sring sring khe tongmo bai, tini yo chini Tiprasa dopha rao, Tipra ha ni joto sinai nungnai rungnai rao, tini yo bari khe uanalai pai ha. Bari khe uanalai pai ha. Are bo TPF ba kha khorang tuisa ya ha. Gari accident ya pho accident khe ye bera tong ou. Are bo TPF rao le khorang tuisa phi ya le. Tini yo rape khe ye mthoi tong ou. Are bo tma mi TPF rao ba khorang tuisa ya phi thanng la. Are hing ye gbangma brouh uana ha. Tma mi bo 2 mas wo 16 tarik December ni poro, tini ni jora wo tini TPF ni ong ye, abo tini ma choba tini chung khe ya khou. Mang ni khe ya, abo jan jan ni bkha wo result roi tongnai di. Bono tini joto ni lugo rao no, ang bono sisa sung, sani chung wo, jan jan ni bkha wo, abo no roi tongnai di, nang no uttor pai nai. Nang ni jero no sasaoh no analysis khe di, abo no uttor mai nai. Aro ni bsing ang sisa saphi nai, je nai di TPF, asuh bosor rom ye, jeba pho, je kuno chini Tiprasa dopha ni sahka wo, gbangma je suson sason khe ye, ottachar khe tongmo tui ye tini ye TPF 1 second pho no achouh ye tong ya. Himba 16 tarik December ni poro TPF 2-3 mas no achouh ha, khorang tuisa ya, Tripura wo, taoh sal porti sal bai ya, abo dei khe no khun karabi, joto ong ye tong ou, joto ong ye tong ou. Himba tu sobdo bo kroi tini yo, TPF ni khorang kroi, tar mane Tripura wo tre khorang kroi. Abo no ong ha sakhi. Are no Tripura ha wo, Tiprasa dopha ni panda wo, khorang tuisanai ekmatro TPF. Joto neta rao, mayong dei korai dei neta ktor phai ou. Himba are pho tini yo chini dopha rao birman khlai ye tong no. Tini yo khorang tuisanai kroi. Akhe khorang tuisanai ya. Legal challenge pho khe ya. Abo no chung srai se proman ma de nang ya. Tiprasa dopha ni bsing yo, ang se neta, ang se tangmai ou, ang se khemai ou hing ye, chrihkhau ye phainaima, sal porti, uklau pho phruh chaoh ya, buskang pho phruh chaoh ya khe ye, tini yo mayung din korai din neta ktor ktor wo se phai ha, bo Tiprasa dopha no le ang se mthangnai, bo ni sara le tre le Tiprasa dopha thanngnaima kroi kha ye, khorang ktor ktor khe chihphainai tongmo ye, brang ni lama ni Tiprasa dopha thanng de thanng thanng ya, 2-2.5 mas TPF achouh nai ni ha. Tini somoi ye TPF ni khorang kroi, Tiprasa dopha rao ni khorang kroi. Abo no tini yo joto kaham khe uaisouh nai nangnai, akhe kaham khe chini nai nangnai. Are mi, chung nai ye nai ha. Mayung ni korai ni neta ktor ba phainai rao no nai ye nai ha. Are pho brao sa ou, chung le montri minister le ham ya. Chung le moha pho se ham ya. Jepho dopha se dopha hing ye no brao sa ou. Himba are pho tini souhphai ye sal porti lama wo thoinai ba buktui. Abo le nrao joto lugo rao uaisouh lai ye, TPF se jodi ro Tripura ha wo khorang tuisa ya akhe sring sring khe achouh thanng khe, chini Tiprasa dopha ni obosta brekhe ma zaga wo souh no, abo joto ni thing yo khaphang wo uaisouh lai di, tei choung ye nai di. Are ye se ro ang kau se hing sumo le. Abo no joto ni khaphang se prosno bera ye khuinang ha. Jodi yo Tripura ha wo dopha ni choba khe nai nang ou hing khe, tini yo balu tong ya ye, naising tong ya ye, dopha ni choba khe nai, the indigenous fighter, nation leader, national international khorang tuisanai, the one and only firebrand leader, PK Madam no loge ri phai si. Himba ro Tripura wo tre le choba nangsi ya, chini Tiprasa dopha je pho pai thanng thou, thoipai pho tong thou, kmui pho tong thou, chini taoh wo minority, microscopic pho ong ye thanng thou, demolish ekdom kmui pho thanng thou, dongso pho thanng thou, je pho rajniti bebsa ma je khe chalai sna hing khe bo, tini yo TPF no smoi si. Rajniti bebsa moha khe ye se tre ksung ksung tang nai ani uaisouh hing khe TPF no sokmor di. Jodi yo se Tripura wo chini Tiprasa dopha ni bagoi backing ronai tei choba khainai Motha nang ou hing ye uansouh kha hing khe khaphang wo tini no duk ya kharoi, tini no TPF wo join khai khai si di. A kau se ang o amchai ni lugo rao no sanani muchu ou. Tini o TPF ni program khaibru khaibru wo, TPF ni sahka wo sabo chokro tong. Akhe TPF ni sahka wo social media toi, bazar sobha ni bising toi, para para goroa meeting ni bising toi, sabo TPF ni against wo kok sai tong. A kok sanai rao no tini yo chung sining thai tong de na kwrwi? Norok sini sining bai. Sining bai no de. Sining bai kha hing khe tei ang sana nang ya.